Lu mau ngapa sih? Malam-malam teriak-teriak. Kesambar setan mana lu? No, yang setan mana orang. Lagian bang, masa bang? Neng kan biasa ya bang ya, kalau emang dapat rezeki nih Neng bang, Neng suka bagi-bagiin orang susah, pemulung. Itu ngapa bang? Tetangga bang makanya bilang Neng katanya pamer di depan orang bagi-bagiin duit katanya gitu bang. Padahal kan Neng ikhlas bang, Neng redo bang. Kamu ngomong apa bang sama dia, bilangin bang itu yang bener itu jadi laki bilangin. Yeah, sogroh lo. Udah biarin tetangga mau ngomong apa juga. Yang penting lo ngasih orang yang ridho, yang ikhlas, tujuan ibadah. Jangan pakai teriak-teriak. Kalau orang ngomong begini begitu tentang lo, berarti dia iri, kagak mampu kayak lo. Ah, jangan pakai nangis, jelek nangis banget lo. Ah.